लोगोफोर खुलुमबाय नोंथांमोनखौ आंनि चेनेलाव फिन खनसेबाव गासिखौबो बरायग्रोनाय जाबाय स' नोंथांमोना आंनि भिडिअखौ नायनो गोसो दंबा जोबजासिम नायलांबानो जाबाय गामिनि भिडिअ ससे क्लिप सोलायबाय आङो नायनो गोसो दंबा नायलांबाय itu नुजाया ओरैबायदि नै फट' आइनि मा फट' गैया जाया आं लाबाय थागोन बेसेबां गोलाव लागोन आङो मोसानो नागिरदो मिटिंआव बरायनो नागिरदो जाबायलै थांनोसै ओमफ्राय आं मोसाया आरोना भिडिअ लागोन इसोरनि मोसानायखौ एसे फालिबो लायाखै गेदेर लाला फट' लानो लोगोथ' Ini yuk, nuzalai deh. Mesana gede, ya. Niki aneh. Jeng mesaya, nih jeng mesan reng sarah. Sarah, berbetul numad, gede taruh demi manci. Nah, itu tuh kaker tar. Zaya negena itu. Mau anda so, ya pak. Nih, arus sagar genle. Mana macam berapa pihak kena arus sok. Maya bukan mana? Ay, dokane. Jaldi bay. Ang birat tender zoom kalam pada nengke. Takku. Malila. Kaso. Beatrice. Umis. Rabi terus berapa itu musuh? Kain. Halo. Ini betul beli. लोगो-लोगोनो दिनैनि बायदियाव लांनांगौ आं गारनानै जाग्रोग्रायो इ जानांगौ आं बारलुमयाव प्राइस बायनो थाङो मा होनदो नामा जफो जानि
Video जानायखौ लानांगोन आं खोन्थाहर मा मा जादो खोन्था गोजाननिफ्राय ओमफ्राय अनला आसार फासि दालि ओमफ्राय अनलाजों मा अनलाजों दाउ Iya, 100 meter, 200 meter. Oh, ang diving kami dalam negara. Baik. Gunung deh. Mandi sudah. alas yang gitu malah ini ba Malah pinai. bumi mana Dengan siapa sih? Sampai. Hendak. exo sponsor kita sponsor exo Price nih. Ini udah price. Nih, aku lambau aja sih kenapa? Kurang masak kasih guys. Ya lah guys. Sababu जोंनिया जासाबोलै गथ' आरोना गामिनिनो yang berdahana, berbakti yang bersiap balonda, berbakti yang berdahana, berbakti yang bersiap balonda. Yes. Gini-gini rasa saja, kesan-kesan sosial baik. Ang kumur-kumur ini berdendam ada mana ambil kurang kayo para lawan semua
खानाया समायना रमायना सिलाय मोदानाय दखना गाननाया गैया समायना रमायना सिलाय Modanai dokna kanaya gita Somaina rumaina silanai Bisa Kemerdekaan agar bagi semua Bersatu bergerak Serbu Saiko bermain Bersatu bergerak Serbu Saiko bermain Solo khonai coba oi जों दा थांसै दे उन्दुनो ओंखारजोब्बाय नामा होनगोन बेयाव बिखुमजोफोर जानाय दं नालाय खुदुमनायखौ आं खननो एसे बोरैबा मोनबाय थानाय जोब्बाय बाय दे र' नुवाखै मानसिफोर गैला फोजोब्बाय थांसै आरो आदाफोरजों मोनसे बाय फैदो खोनानो मोनदों गावनि सुजुनाय मोनसे गोदान सल'मा